shwd ych chi? Croeso nôl I Pethau Pawb. Fi jyst wedi dylannu, ni jyst wedi cael hwn wedi dod nôl at ni, a mae 2.90. Helpful iawn amser hyn o blwyddyn yn clai lan tu fas. Fi wedi cael lot o pethau party, so mae chocolate fountain dyn ni, popcorn machine, a clai hefyd. Mae eisiau carpet cleaners arno ni, a steamers. Wedi humidifier dyn ni achos mae wedi mynd i'n bach rôd a mae lot o bobl yn ffindo mae damp yn y tŷ. Hwn I gyd, tools, pethau coginio. Lwcus chi yma heddi achos mae eto o cyfarfod dyn ni, dewch trwyddo. Bob dydd Mercher mae eto yn dod yma gyda pop-up shop. A dyma nhw heddi, gyda lot o pethau chi'n chi'n prynu. Ni'n cael eto yma achos maen nhw'n helpu cael pethau mas o landfill a maen nhw'n lleol a mae lot o pobl lleol yn dod yma hefyd I prynu anrhegion. We're not just a library of things, mae space dyn ni so mae pobl yn gallu gweithio os mae eisiau, mae wifi dyn ni, mae te a coffi, mae bisgedi a mae cwmni ni wrth gwrs. Os chi'n gwybod mae'n gael yn mynd a jyst cael chat bach. Mae recycling facilities dyn ni hefyd, so mae bra bank dyn ni am hen bras sy'n mynd at Cancer Research. Am blister packs chi'n cael o'r chemist, ni'n cael bocs o fyna so chi'n gallu recyclo reina fan hyn hefyd. Achos os neb yn neud e'n fan hyn, mae fe'n rhywbeth eitha bryd I wneud, so mae'n good I ni helpu'r cymuned I wneud na. A wedyn, fel chi'n gweld, mae'r cwtch bach dyn ni. A mae unrhyw un yn croeso am unrhyw bryd I dod yn fan hyn a siarad I cael cabaned o de, bisgedi, jyst ffindo mas beth I ni'n neud. Mae'r repair caffi yma a dydd Sadwrn gyntaf bob mis o 11 hyd yn nes 2, jyst galwch mewn gyda beth sy'n eisiau repair arnoch chi. A ni'n mynd I dechrau wneud craft a chat yn y nosweithi yma. Craft and chat, mae'n mynd i'r Saesneg nawr. Ni just yn troi lan, just turn up, bring whatever craft you're working on. We have a lovely big table. Sit around the table, have some coffee and some cake and some chat. Make some new friends and learn some new skills. And that's completely free. Overall vision for Pethau Pawb, it's to be a little community hub. So everyone's welcome to come here, they can save money. If you need to borrow anything, you don't have to go and buy expensive bits of equipment to help clean the house or to have a party or to do some garden maintenance. Just drop in here and you can borrow things for next to nothing.